Malawi tamveserani audio iyi imene akunena JB. Anamiwa inokumalira lero lino anthu omwe mukamenyera mukhondo omwe mukumwanenera adza kunyozani kwa maliro pano. Abrani Banda amwalira mwazizizi kati zaboza maliro awo fast kuchipatala ati musayankhule mpana kuvusa mafuso palibe kuna kuti ya mwini ai what happened to Brian Banda? What happened to Brian Banda? Amane kulizi tikungumva za mpira tikungumva za zikwati. Brian Banda ujamina makhalaba anje kumafuna kwamenyerera Malawi lero chidake chamuchitikira palibe mina kufunsa anda kumunyoza Brian Banda tikunena pa ndana mia mukatuluka tasiyane kaye Amalawi wetu ndofunika taphunzire akazaphunzirano okhana ku take the own initiative kuzimenyerera okha ufulu. Yesu Kristu alanyamula mtanda wake anakumanda azimayi aku Jerusalem akutani akulira ako ndiye Yesu akuti ya musandilire dene mtandanga ndi iluyo ndi ana anu anuso museze mtanda wake. Malawi akazafika poti watopa ndipo wadziwa kuti palibe amene akubwera kuzampulumusa azanyamuka yekha nikuzimenyera yekha ufulu. Izi zomati ati apulumusa Malawi tasiyanika aphunzire phunziro. Mukamaona anthu akuphedwa osayankhula, mukamaona katangala kuchitika osayankhula, mukamaona anthu akuvutika osayankhula, zonse zili bwino chifukwa ndizi mwamangidwa lero koma palibe amene ive watulusa ndrama ya belo kubwera kuzanena kuti atulusena namiwa tibi Banda wamwalira apa lero isate 48 hours waikidwa kale alesa amene kufusa mafunso yawo kushatapulidwa kumaliroko alesa kungolira koma palibe amene akunena kuti iya what happened tenti muyezini tisana iya musathamukira kumuyika because Banda ni munthu otchuka aenda zibale kuti ku UK aenda zibale ku America aenda zibale ku June bwanji mpase at least 1 week kuti anthu osatani abwere chofulumizisira kukamwikira munthu kumanda fast ndi chani. Brian Banda deserved a better burial. Brian Banda a state funeral. Brian Banda was bigger than Malawi, was bigger than politics. The things that he stood for is bigger than Malawi. Kuma taona mene mwafela Brian Banda. Nobody's asking questions. And hamene ndo mwafela tasiyeni. Akaamba no kupeda bambu yao, mai yao, asabali yao, mwinano zizakuza. Nangasi maliro ndakwa akamamwalira anthu ngati achina Brian Banda achina anthu ngati achina namiwa zimahanga kuti sizikutitani sizikukhuza tasiyeni mafana wawa nawonso adziwe china meta nkhanga mpala because inuyo maona ngati kuti maujeni wa politicians wandazinzano maona ngati ndi anthu kupanda anthu amene amankhulirawa ndikukuzani bwezi kuzambiri zikuchitika anthu akumathokoza anthu machita protecting mukuntukana namiwa apa mukumune namiwa amene anakuchitirira ni campaign apa namiwa zeza kupanga faki chikundi kukonda Malawi. Namiwa's allegiance is not to APM kapena DPP. Namiwa's allegiance is to the Malawian. Koma taonani nde Mr. Namiwa mukatuluka pele kuko tasiyeni kaya amene wo sona chirapi. La Malawi Housing Corporation lachenjeza anthu omwe akukhala mnyumba zake kuti akhala atazikonza mkati mwake monga mwangwirizano pofika kumapeto kwa mwezi wa Septemba ndipo kupanda kutero atulutsidwa. Mnini wa bungwe ili Ernestina Lunguzu ndiye wanena izi lero pomwe ati bungwe ili lakunza ntchito yofuna kukonza nyumba zake zonse zomwe zaonongeka kwambiri mdziko lino. Padali pano mkulu wa bungwe la anthu ogula la Consumer Association of Malawi Kama a John Kapito wamema mbali zonse kuti zigwire mbali yawo mokhulupirika pokonza nyumbazi monga mwangwirizano. Benson Kamonjola wadzandizi kuchokera kunkhotakota. Bungwe la Malawi Housing Corporation lalembera anthu omwe akhala mnyumba zake kuti akonze mkati mwa nyumbazi usanathe mwezi wa Septemba pomwe bungwe lati lindi lingaliro lokonza nyumba zake zonse zomwe zaonongeka mdziko lino. Malingana ndi mneneri wa bungwe la Ernestina Lunguzu molingana ndi malamulo omwe akhala mnyumbazi amayenera kukonza mkati mwake ndipo bungweli lili ndi ntchito yokonza kunja kwa nyumbazi. Zilenga notice kama tunajua up to September. Kuja hapo housing. Boga mimi agreement because that's the what
umanenera. Padakali pano mkulu wa bungwe loona za ufulu anthu ogula la Consumers Association of Malawi kama a John Kapito wapempha mbali zonse ziwiri kuti zichite mbali yake mokhulupirika pokonza nyumbazi. Kufika kuti wina aliyense aperekenso ndondomeko ngati housing akufuna kuti matenanti akonze nyumba yawo pachaka pasiku lako nawonso amulemberere ujera landlordiyo kuti iwense ndiuna pasiku lako nyumba yathu ikhale itapentedwa pamenepo ndiye kuti agreement tenancy agreement iya ikusatidwa bwinobwino ndi mbali zonse ziwiri. Malingana ndi bungweli anthu omwe alephera kukonza nyumba zawo atulutsidwa mnyumbazo malo mwa Zodiac kuno kunkotakota. Ndine Benson Kamonjola. Lakafufuku mdziko lino la National Statistics Office NSO lati mlingo wakukwera kwa katundu pa msika kupitirira kutsika pomwe mwezi wa Julayi watsikanso poyerekeza ndi momwe unalili mwezi wa June. Ripoti la NSO lati mlingo watsopano uli pa 20.8% kuchoka pa 21.1% ndipo kutsika kwa mitengo ya zakudya monga chimanga ndi mpunga zomwe zachititsa izi pomwe mitengo ya katundu yonse yomwe sizakudya yakwera. Koma katswiri pa zachuma Christopher Mbukwa wati mlingowu ukhoza kuyamba kukweranso posachedwapa ngati boma sichitapo kanthu pa nkhani yakupezeka kwa chimanga komanso kupezeka kwa ndalama zakunja. Tindipotira Kenford Mdima. Ripoti la bungwe lochita kafukufuku la National Statistical Office NSO lati mwezi wa Julayi mlingo wakukwera kwa katundu watsika poyerekeza ndi momwe mlingo unalili mu June. Ripoti ili lati kutsika kwa mitengo ya zakudya ndikomwe kwachititsa izi pomwe mitengo ya katundu wina yemwe sizakudya monga makala lati yakwera. Mnene wa bungwe la NSO Samuel Chipokosa wati mlingo wakukwera kwa katundu watsika ngakhale kuti mitengo ya chimanga yakwera m'madera ena. Madera ena m'misika ina mitengo ya chimanga inakwererako pang'ono komano tikayerekeza ndi zimene zinakwera chaka chatha July 2025 akweredwe kake kanali kakukulu chifukwa chake taona kuti kumbali ya zakudyazi mlingo wakakweredero watsikirako. Koma katswiri pa nkhani zachuma a Christopher Mbukwa wachenjeza Malawi kuti mlingo wakukwera kwa katundu ukhoza kuyambiranso kukwera ponena kuti mitengo ya chimanga yamba kale kukwera m'madera ena. Nyezi kukwerayi mitengo ya chimanga komanso mitengo ya zakudya ikhala kuti yamba kukwera. Izi zipangisabe kuti mlingo wa mitengo ya katundu yosiyanasiyana ikhalabe ikupita pasogolo pokapoka ngati dziko tingachitepo kanthu. Tingapange chani pakufunika kuti tionesese kuti chakudya chilipo chokwanira mu dziko. Ripoti la bungwe la National Statistical Office yati mwezi wa Julayi mitengo ya katundu inali yokwererapo m'madera akumudzi poyerekeza ndi madera akutawuni. Malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Bungwe la Nsanje ndi Chikwawa Socio-Economic Development Trust yavomereza kuti maloto ake oonetsetsa kuti ana akupita kukakhala ndi kukhoza m'mayiso msukulu sakukwaniritsidwa. Wapampando wa bungwe la King Norman Rudi wati maboma awiriwa ophunzira sauchitabe bwino makamaka nthawi ya mayiso a dziko lonse. Padali pano bungweli lakonzeka kuchititsa msonkhano wake wakulu kunchalo ndi kuchikwawa kuyamba pa 4 kufika pa 5 September pamutu kuti umodzi wa cholinga chogwirika. Ife ngati Nsanje and Chikwawa Socio-Economic Development Trust NEC tikhala ndi msonkhano wathu kuchokera pa 4 mpaka pa 5 September chaka chino ku Nchalo. Cholinga chathu ndi kubweretsa pamodzi anthu onse aku Shire Valley kuti tidzakambirane za zinthu zomwe zakhala zikumativuta kuti tione kuti kodi tingachite bwanji pothandizana ndi boma kuti mavuto amenewa athetsedwe. Mwazina takhala tikukamba za mavuto monga ngati ansewu wa Chapananga komanso Chapananga Bridge, nsewu wa Thabwa mpaka ku Fatima komanso ngakhale nsewu omwewo wa Thabwa mpaka ku Bangula chifukwa choti pali ma bridge ena omwe ndofunika kukonza ndithu monga ngati pani na mikalango zinthu zomwe zimapangitsa kumayendedwe kukhala ovuta nthawi ya mvula. Mawa King Norman Rudi wapampando wa bungwe la Nsanje and Chikwawa Socio-Economic Development Trust. Bungwe
mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mundine Sibongile Yambo. Popita ni nkhanizi upo wina wa mabungwe pa zakusindika kwa nyengo wapempha bungwe amera kuti lingalire zochotsa msonkho pa mtengo wa gasi mdziko lino ndi cholinga choti amalawi ambiri adzitha kugwiritsa ntchito gasi pophika. Mkulu wa bungwe ili ya Julius Ng'oma watiuza kuti ndondomeko ya automatic pricing model yomwe boma likugwiritsa ntchito ponikira mitengo ya gasi yachitsa mitengo ya gasi kukhala yokwera kwambiri mdziko lino. Kumbali yake mnini wa Mera Fitina Khonje wati ndondomeko ya APM anayikhazikitsa mwazina pofuna kuonetsetsa kuti amalonda sakukweza mitengo yogulitsira gasi pawokha. Tili ndi zambiri mu ripoti lomwe alemba Elijah Phompo kuchoka kuchira dzulo koma akuwerenga ndi Sara Tembo. Mkulu wa mgwirizano wa mabungwe ona zakusintha kwa nyengo mdziko lino a Julius Ng'oma wati kusiyana ndi mafuta a petulo ndi dizelo omwe mitengo yake yakhala ikutsika, mitengo yogulira gasi yakhala ikukwera. Ng'oma ati izi zapangitsa anthu ambiri omwe amagwiritsa ntchito gasi kuti ayambe kugwiritsa ntchito njira zosakaza chilengedwe pophikira. Iwo apempha boma kuti lilingalire zochotsa misonkho pa mtengo wa gasi ndi cholinga choti mtengo wake ukhale womverera kwa Amalawi. Kwambiri mkuta zinthu zimene Amalawi akugwiritsa ntchito ngati gasi kuti aziphikira pa khomo ndiye kuti zikhala zovuta kuti tiwine kapena tipambane pa nkhondo imene yofuna kuthana ndi kuwonongeka kwa nkhalango. Koma mneneri wa bungwe la Mera a Fitina Khonje wati ndondomeko ya automatic pricing mechanism mitengo anayikhazikitsa ndi cholinga choti amalonda asamangokweza mitengo yogulira gasi mwachisawawa. Pakadali pano gasi akumugulitsa pa mtengo wa 5,000 kwacha pa kilogalamu omwe ndi mtengo wokwera ndi 3.67% poyerekeza ndi mtengo omwe gasi amamugulitsira mwezi watha. Mzansa wa timu ya dziko ya mpira wa miyendo wa Sungwana ya Scorchers ikuyembezeka kubwera kumudzi mkuja lachitatu kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu International lidachita bwino pa mpikisano wa 2026 Women's Africa Cup of Nations omwe mwachitikira ku Morocco. Scorchers yamaliza pa namba yachiwiri itagonja mu ndime yotsiriza ndi Cameroon ndi zigoli zitatu kwa du, komabe ulendo wawo wakhala wopatsa chidwi ndipo akuyembekezeka kulandiridwa ndi chinamtindi cha anthu akafika. Padali pano Scorchers yamba kudzigulira malo ku mpikisano wa 2028 Olympic pokumana ndi Zimbabwe mu gawo loyamba la masewerowa omwe ayambe mu Oktoba. Bright Kanyama walemba ripoti. Kuchokera mu gulu limene anthu ankati ndi lovuta, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa Sungwana ya Scorchers idachita mbiri yapadera ndipo ikubwerera kumudzi ambiri atayamikira kuti achita zokupsa. Scorchers inali mu gulu C limodzi ndi matimu a Nigeria yomwe inapambana mpikisano ka 10, Zambia komanso Egypt, ndipo imakasera ku mpikisano koyamba ndipo anthu ambiri samayembekezera zazikulu kuchokera kwa Asungwanawa. Komatu Scorchers inachita zinthu zakupsa ndi kumaliza pa number 1 pa mndandanda wa matimu mu gulu C ndi kufika mu ndime ya makota final. Zazikulu zinapitira kuchitika mu ndime ya chipulula pamene Malawi inagonjetsa Ghana mu ndime ya makota final kuti ifike mu semi final zomwe zinachititsanso kuti timuyi idzigulire malo ku mpikisano wa FIFA wa mchaka cha 2027. Mphunzitsi wa timu ya dziko linoyi Alavu Mofaziri wati Asungwanawa achita zinthu zakupsa ndipo akuyenera kulandiridwa mwapamwamba akabwerera kumudzi. Chachikulu chenera kuti so maplayers ngofunika kuti mwina nawonso azimenya mpira pafupipafupi ndaphunziranso kunena kuti mwina tisamayang'anira pansi andikuthekera popanga zinthu zabwino. Scorchers inalowera ku mpikisano wa WAFCON ngati timu yomwe ikangotenga nawo mbali koma ikubwerera kuno kumudzi ngati akatakwe pamene adabwisa anthu ochuluka ku mpikisanowo. Pakadali pano Scorchers sipuma kwa nthawi yayitali potengera kuti ikhale kuyamba ntchito yodzigulira malo ku mpikisano wa Olympic umene uchitika mchaka cha 2028 mwezi wa Oktoba pamene kumane ndi Zimbabwe kutsatira maero omwe achitika dzulo ndi bungwe la CAF. Matimu okwanira 35 ochokera ku Africa ndi amene akhala akulimbirana kuti adzigulire malo ku mpikisano wa Olympic. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Munkhani za maiwe na boma dziko la Zambia alengeza kuti lichiteso achitetezo mdzikolo alanda zida ndipo amanga anthu 11 kuphatikizapo akuluakulu ena zipani zotsutsa omwe akuti amachita za upandu. Yemwe mayimira mgwirizano wa zipani zotsutsa pa chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo chomwe chachitika lachinayi lapitali Abraham Mundubire anapezekanso malo omwe achitetezo anapita kulikulu la dziko la Lusaka malinga ndi mkulu wa boma a Patrick Kangwa. Sambi mu ripoti ya BBC lomwe akuwerenga Sara Tembo.
Palankhula ndi wailesi ya BBC amudubira atsutsa izi ponena kuti nthambi ya chitetezo ya boma inakonza upo ofuna kuwapha pomwe anafika ku nyumba yawo lachisanu. Zotsatira za chisankho zochokera ku madera omwe alengezedwa iwo akutsatira pambuyo pa Hakainde Hichilema. Amudubire analengeza masiku apitawo kuti apambana chisankhochi ngakhale anati panali zovuta zina. Koma akangwa ati anthuwo awamanga kamba kuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi upo wa chisilikali. Iwo ati izi ndi chiopsezo ku chitetezo cha dzikolo komanso anthu anapezeka ndi zida za nkhondo zoopsa. Akangwa atinso anthuwo anaombera achitetezo aboma zomwe zinapangitsa kuti nawo ayambe kuombera. Apaso ndi pa mtsizo pa nkhanizo matisanasiyane nayiso mitu yake. Azamba pa chipatala cha Bwaira ku Lilongwe akuti amayi oposa 120 ndiwo akubadwitsana pa chipatalachi pa tsiku zomwe zakuza ntchito yothandizira amayi oyembekezera. Mwa amayi wa 30 akumachita pa njira operation ndipo mmodzi mwa anamwino oyang'anira zipatala zomwe zili pansi pa chipatala cha Bwaira ali Joyce Mwale wati akuganiza kuti kukula kwa chiwerengerochi kwadza kamba kakukwera kwa mitengo ya thandizoli mzipatala zolipira. Mtsogoleri wa bungwe la madotolo Dr. Victor Miti wati izi zikungosonyeza kukula kwa chiwerengero cha anthu ku Lilongwe komanso ukadaulo wa chipatala cha Bwaira somwe Chingwalu andi nkhani yonse. Ali Joyce Mwale mmodzi mwa anamwino aakulu oyang'anira zipatala zomwe zili pansi pa chipatala cha Bwaira atiuza kuti chiwerengero cha amayi omwe akuchirira pa chipatalachi chakwera kamba kuti chipatalachi ndi chaulere. Amwale anonjezeranso kuti izi zachititsa kuti chiwerengerochi chikhale chopyola cha amayi omwe akuyenera kuwagoneka pa chipatalachi. Panopa timagwira ntchito yayikulu yobereketsa azimayi titonena kuti mu 24 hours timabereketsa anthu 9 normal delivery kuti abereka bwinobwino pomwe 25 to 30 amakhala chani cesarean section. Of course kubwaira kuno timabereketsa ndithu koma manambers achuluka kwambiri chifukwa choti ma private institutions iso akweza ndalama za delivery. Mtsogoleri wa bungwe la Society of Medical Doctors in Malawi Dr. Victor Miti wati kukula kwa chiwerengero cha amayi omwe akuwathandiza kwadza kamba kakuchulukanso kwa chiwerengero cha anthu mu mzinda wa Lilongwe ndipo apempha adindo kuti apereke zipangizo zoyenera mzipatala zing'ono kuti zidzithandiza amayi oyembekezera m'madera. Mmene anthu akuchulukira choncho boma likuyenera kuti lilembe madokotala ambiri, lilembe anamwino ambiri komanso liwonjezera zipinda zoberekeramo azimayi ndi cholinga choti zonse ziyende bwino. Kafukufuku woposachedwa apa akuonetsa kuti namwino mmodzi pa chipatala cha Bwaira amathandiza amayi oyembekezera oposa 30 masana ndi 40 usiku pa tsiku lililonse. M'malo mwa Zodiac ndina Chisomo Chingwalu. Kumbukirani kupanga subscribe pano pa Bakiri Muluzi News TV kuti muzilandira nkhani zosiyanasiyana.